Taro naba tolu. E au sa papitaiso oti ena ministry oqo. E au a qai malumalumu kau sa sega tu ni lotu ena dua na gauna balavu. Au gadreva meu sa lotu. E rawa beka niu papitaiso tale? E tara beka vakaivolatabu meu papitaiso tale? Common question, kena isau sa saumi oti. E rawa. E rawa, e? Ko na yalolailai, ko na yalolailai. Na tevoro dau biuta vei keda eso na yalo meda taroga kina na nona ability ni veivosoti na Kalou, nona veiciqomi. Au sa tukuna vakavica, do not ever question, do not ever doubt na nona veivosoti kei na nona veiciqomi na Kalou. Kua. Au a wilika tiko vei keda i ke dua na tiki ni Vola Tabu ena Same, noda session sa oti. A righteous man's ways are ordered by the Lord. Though he fall seven times, he shall not utterly be let down. Ena tuberi cake tale. Ya na nodra bula na tamata yalododonu, e? Kakua ni yalolailai. Ka ga au via kaya oqo, lesu mai vakatotolo. Kakua ni vakamatautaka tiko na lokuyara. Sa rogoca, e? Rua na ka au via kerea vei iko. Dua, lesu mai vakatotolo, kakua ni lokuyarataka tiko, ni sa convict-taki iko na Yalo Tabu mo lesu, lesu, papitaiso sara, baleta o mate, o sega ni lewa na nona sikovi iko. Kena karua ni ka au via kerea, yalovinaka meda kakua ni vakalialia tiko na system ni veivakabulai ni Kalou, e? Don't make a mockery of God's plan, God's system. So, kua ni, au sa papitaiso, and then papitaiso, papitaiso tale, papitaiso tale. Kua ni da vakalialia na Kalou. Da cakacaka ena yalodina ni veivutuni, talairawarawa, yalomalumalumu, soli na bula vua na Turaga, vakusakusa ni bera ni toboki iko koso o mate. Baleta na tevoro e soli vua e dua na idi, ena taura koya e dua na maile. Sa rogoca tiko qo na gagadre ni lomamu, ni o na vinakata mo lesu vua na Kalou, qaqarauni, cavuikalawa sara vakusakusa. Ena yalodina. Kua ni papitaiso baleta niu kaya tiko yani qo ka o sa rere ena vuku ni cudru ni tevoro. No, just get baptized because you love Jesus. You know that time is up, I need to get back to the light.